Rosule formadde, honnúa bála hoi faróni? خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Rosule formadde, ókkolottún bare bála manúic honnúa hoi faróni? Buhári Muslim fora de íba bála no, cilla háre de íba bála no, abar bála no hoidde no, no saiyó abar. Ere, e zomanat hotá hoite beci uciyar ówa foré. Ebe toblig ola bála no, horíbar waz ká fúna abar zaiyum boi. Ói no zaiyó goi. No buzó? Bekkúnottú bare bála manúic honnúa hoi faróni? Rosule formadde, سب سے بہتر آدمی ہے نیک وہ، سیکھ کر قرآن کو سکھلائے جو۔ Ze bóle Kuran fori, ze Kuranor talim di, Kuranor cíkka de, Rosule formadde íba bekkúnottú bare uttom manúic. Alhamdulillah. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله. وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه بينهم شهدوا بدرا وحنينا. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله، وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الغنى ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام، وحضرات مربیان عظام و دیگر جوانان اسلام، mor bái o dustó ar buzurg ar pordanocin ma ar boin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muktasar bábe duwa gua ayat corif telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu duwa gua hádis corif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, Zate pak subhanahu wa ta'alar rahm, karam, toufik ar meherbani camil hál óile Onora funoiya bái bondú ókkole dile jane dua gorón buli hoilé, fozzidi Kuran ar hadisoré samne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá. Allah añára hoiya funoiya beggúnore amolor niyote hoi ar funi, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Ehón añára duniyair maze zedún musolman así, añára sompunno duniyair musolmanor en ekkán hamor fisá fori giyói, ze hamman córiyotor etebare sailé beci guná, kintu añára ham yíanoré guná buli nobuzí. Ar añára ze guná hammanoré sóbabik bábe gorír, yíanor duara añárar sínattú, añárar górottú, añárar decóttu ekkán bicí boro ebadotor ham neeli giyói. Onoráttu ekkána nolori fúna foribó ze. Ki hoilam de ze onoráre? Añára ehón tamam duniyair musolmanor en ekkán ham gorír, ze hamman saito sailé bicí guná, kintu añára sóab buli thári gorír. Ek, dui nombor or maze ham yíanor añára fisali foronor harone añárar sínattú, añárar góttu, añárar bolokottú, decóttu ekkán boro ebadot neeli giyói. Añára cóñço, boro, juan, bura, alem, awam, maiya, morot, hár ekzone ze guná hammanoré añára sóab buli thári gorír, ze hóraf hammanoré añára bála ham buli thári gorír, yían óilde ki hoói faro né ze? Yían óilde nas ganor jinis. Kiyór jinis ze? Nas ganor jinis, dhul thabalar jinis, kélkudor jinis. Bekkínor kúlasa baiththá gorí hoitó sailé thas mobail. Bekkínor kúlasa baiththá gorí hoitó sailé ki mobail ze? No matiba. Bicí mata foribó ze. Ki mobail? Ei thas mobail ibár maze ze Mera Miya, Ulda Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok ól asé. Ei ze thas mobailor maze Champion League, Premier League or bol kéla asé. E ze mobailor maze Liverpool, Chelsea, Man U, sabbar bol kéla asé. Ei ze mobailor maze sokka kéla, gerambut kéla, 100 kéla, tas kéla, one bedor maze thiañ mara, zedún ham añára e mobail loi ehón gorír, onoré añí buzái hoidde, onora buzíballa cesta goró. Añára cóñço boro bekkúne ehón mobail loi sokka kélainné? Mato. Kéladde hítara ham yíanoré guná buli buzér né, hoó sai ze? Nobuzér. Yar fore bái o dustó ar buzurg, ze ektar ektisor nathok ól, ze nas ganor jinis ól mobailor maze asé, inore añára hár ekzone bebohár gorí de guná buli gorír né náki bála buli gorír? Mato. Bála buli gorér né guná buli gorér? Guná buli no uddúa buzér. Añárar gór ólor maze ze gura gura fuain hañder, únore mobail kúliyore gana gua aní di lagai dile, ítar hañde né? Ze? Ebbe sogór faní sáf neelil de hoçé goillói. Ebbe gom ói zagói. Gura fuain foijjonto mobail faile hañdani bon ói zagói. Ehón kelafor bol kela hoi zedún mobailor maiddome, tibir maiddome dahár, kelar, inore añárar fuainde ekka ekka saá né beci saá? Ze zibar sár futhár. Éçe zudi zitte dóile, saár duan feri né náki háli? Ze? Feri. Tali maralla bolokor atrafor manúic gúm zai fare né? Ze? No farer. Bái o dustó ar buzurg, ei tibir maiddome, mobailor maiddome ze peliyar ólor kela añára sair, boro boro elómdar ókkol, boro boro kurtol ókkol, boro boro amir sáb ókkol, boro boro 85, 88, 86, 79, no buzó? Ar boro boro student college ókkol nitti time table saádde. Aijja ho tarík uçá? Aijja 5 tarík. Ó mare, aijja Liverpool Chelsea asé uçá. Raitor 1:30 baze. Allahu Akbar. Bol kelar time table saádde, jumar nomaz hota baze time table saiyé né? Nomaz hokká zon ra? Saiyé né? Zuhuror nomaz hota baze time table saiyé né? Saiyé né? Tará moman fán samu gora hoódde jiníccán. Buijjó né, no buzó né? No buzó né? Zena gora. Yián gunar ham né sóabor ham? Ze? Gunar ham. Gunar ham de yíanolla duniyair maze honó zena goróiya maiyafua morotfuaye sóbabik rastat, duanot zena goijjé de asé né? Maincór saikkat? Mato na ze? Asé? Kiyá hoó sai ze? Íte hoói fare de, gorédde hamman ki diyan? Guná diyan, zena gora hóraf ham, bura ham, gunar ham. Yíanolla íte e hotalla, e zena yíanoré maincóttu lukai goré náki deé fán goré? Ze? Bái o dustó ar buzurg, ó Arkanor juwan ól, ó Arkanor murubbi ól, bafis ól, TV maze bol kela saá dite, mobailor maze bol kela saá dite, Sairjon sair kuttú boiyóre mobailor maze sokka kéla dite, wan bedor maze thiañ mare dite, yiánore zodi guná buli buzito, bái o dustó ar buzurgó. Hotá buijjó ze gom gorí. Yiánore guná buli buzito buli, zeilla zena goredde maiyafua morotfua kuirat zai gorer, lukaiya zagat zai gorer. Íte yó sokka kélare guná buli buzito buli lukai goittó né dehái goittó? Ze? Lukai goittó. Bol kéla sar diyan, TV maze, mobailor maze guná, guná buli buzito buli, bái o dustó, lukai goittó né dehe bang goittó? No matiba niki ze? Iya, ítara lukai gorer né dehe bang gorer? Ze? Dehe bang gorer. Sokka kélar din dehe bang né lukaiya? Mato na ze? Wan bedor maze thiañ mare din lukai né naki dehe bang? Wan bed hoile sino né? E bura buri ókkole no sinibo. Añí yó no sini fúnni de. Añáttu ere hoó fore de yad rakí dibo. Wan bedor maze thiañ mari. Hone hodún bái attú lo sai. Faiyé de asé né? Mato na. Ere hoi fariba? Faiyé de cótor maze ekzon. Arai félaiye de cótor maze 99 zon. Thík né bethík? Yar fore Baluhálir maze ekzone bout arai félaiye bóle. Ki mari? No mate. Wan bed mariyóre ki arai félaiye? Bout arai félaiye de íte. Wan bedor thiañ mara, sokka kéla, geramut kéla, henderet kéla, tas kéla, Man U, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, Man City, MCT, Champions League, Premier League, Ronaldo, Messi, Salah buli hoi, Haaland buli hoi. Ze player ólor bol kéla sar, íte guná buli goittó buli, lukai goittó né dehe bang goittó? Iya lukai gorer né dehe bang gorer? Dehe bang gorer de yíane ítare íte hoó de no hono guná no. Ín guná no. En buzér. Añí hoiddé misá no asá hoó sai ze? Ze? Ek. Dui nombor táiyo, onoráre hoilam de, e guná ham yíanor dara ke só báiya? E tas mobailor nas gan, kelkut, tamaca, kéla wagaira inor fisá foronor dara en ekkán ebadot añárar sinattú, gorottú, bolokottú, decóttu neeli giyé goi. Ze ebadottan bái o dustó ar buzurgó, onor baade ókkol añí onor fodde ekkene nobil bilai, onor beci deri no. E guná ham inor fisá foronor harone añárar sinattú, añárar gottú, añárar decóttu en ekkán ebadot neeli giyé goi, ze ebadottan Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Afzalul ibadati tilawatil Qur'an." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, duniyar maze hodin foroz ebadot asé ar hodin nofoli ebadot. Foroz ebadot bolte fozoror nomaz ho rakát foroz? Ar wazor adot illa de nuaili atu jagowan. Fozoror nomaz ho rakát foroz? No matiba? Ho rakát? Zuhuror nomaz ho rakát foroz? Asror nomaz? Mogoribor nomaz? Ecar nomaz? Jumar nomaz? Janazar nomaz? Babi ki? Janazar nomaz dui rakát. Enne? Fozoror nomaz dui rakát, zuhuror nomaz sair rakát, asror nomaz sair rakát, mogoribor nomaz tin rakát, ecar nomaz sair rakát, jumar nomaz dui rakát, janazar nomaz sair tokbir. Jonazar nomazot hó tokbir? Sair tokbir, iín foroz. Hajot asoliyar baade zattú thiañ táke, e manúic ibáttu cótkara 2.5 thiañ, házare 25 thiañ, lake 2500 thiañ dóre zakat donan foroz. Thiañ foicá beci táki baade rastar cúzuk faiyé dé óile zibonor maze ekbar hóc gorónnan foroz. Romzanor 30 ruza foroz, iín foroz. Foroz ebadot baade hodún nofoli ebadot asé. Buijjó né no buzó? Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam formadde, foroz ebadot baade zedún nofoli ebadot asé, e nofoli ebadot ólor bútore beci fozilot ola ebadot óiye dé, sóab ola ebadot óiye dé, baijja ebadot óiye dé. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam formadde, Kuran telawot gora, subhanallah. Kuran telawot hoddíyan sóabor ham né gunar ham? Mato na ze? Ekka ekka sóab né beci sóab? Hoddúr sóab? Hoilla sóab? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, "من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف." Allahu Akbar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ze hono kiya mor ummotor bútottu Kuran Corifor uggwá horof foribo. Howa horof? Mato na ze? Howa horof? Uggwá horof foribo. Allah manúic ibare 10cán sóab dibo. Alhamdulillah. Howan sóab dibo de? Mato na ze? 10cán sóab dibo óilde ebbe homot né becot? Ebbe homot, ebbe homot howan? 10cán. Allah sailé yáttu aré becot di fare né? Mato na ze? Allah formadde, "مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم." Uggwá maincé uggwá dán lagaiyé, dán ruiyé, howa dán? Ona mumur gúne maitto na, howa dán? Dán uggwáttu ges fáriyoré háñttua dhéil óiye, howa dhéil? Háñttua dhéil faitté, ek dhéilor maze 100 100 dán dóijje. Ek dhéilor maze hocót? 100. Tóile dana uggwáttu hocót óiye? Ó bazi, ín appa ín óiye de niki no buzó de. Uggwáttu hocót óiye? 700 no óiye? Allah formadde, Kuran pakor maze ze honikka uggwá thiañ Allar rastat sodka goriba, ze honikka ekkán bála ham goriba, Allah e manúic ibar ebadot iyanore, bála ham iyanore, sodka goijjé de thiañ ibare Allah e baraite baraite, zeilla uggwá danottú 100 dan nelai fare, 700 dan nelai fare, Allah yó manúic ibare 10 óti cúru goríyore 700 foijjonto sóab dibo. Alhamdulillah. 100 foijjonto sóab. Mato na bazi ókkol. Hóde Allah yáttu barai di faribo né? 700 ottú aró bec barai di faribo né Allah ye? Soya. Imam sáb loire, maaf sáb loire, zibbat dóijje. Maaf sáb hoódde KM 5 or gór fúijje de 1200. Imam sáb hoódde 1100. Imam sáb hoódde 1200 óile añí 5000 tiya guná diyum. Maaf sáb hoódde 1100 óile añí 5 lak tiya guná diyum. Ho lak tiya bunai diyum? Mató na ze. Etone diman sábe hoódde mastor sábore, "Ó bái, tío, nene somba, tío." Ki hoór na? Tuáñr góror maze undur furi naddara báñger? Ki furi? Undur furi naddara báñger, 5 lak tiya diba bóle din gal salu kiyólla goródde baabi. Biyalor bátor soil nái. Zattú biyalor bátor soil nái, zar góror maze undur furi naddara báñger, héilla manúic ibáye 5 lak tiya dibo óile biccá lage né? Mató na ze? Allah yó eke 10, 10 óti cúru gorí 700 foijjonto dibo hoór. Allah sailé yáttu baré barái di faribo hoór eri. Al iyazu billah. Nauzubillah. Allar góror maze undur furi naddara báñger né náki Allattú beci asé? Mató na ze? Hé? Allah formadde, "والله يضاعف لمن يشاء." Añí Allaye zare mone tare 700 ottú baré barái di fari. Kiyá hoó faro né? والله واسع, Allah hoódde añí beci tuáñgor. Allah beci farot bóle, Allah beci farot ola. Allah gorib né farot ola ze? Allah farot né gorib? No matiba né ki zano na? Farot né gorib? Ze? Allah tuáñgor né gorib? Ze? Tuáñgor no. دنیا میں جتنے لوگ توانگر ہے، اس کو توانگر بنانے والا کون ہے؟ Ze? Zar bóle te tuáñgor óde né náki Allah banaile óde? Ze? Zar demak loi, zar sók loi, zar foicá loi te tuáñgor ói fare né náki banaile ói fare de? Banoiya hon? Amerikar president Joe Biden tuáñgor banoiya Amerikar president né? Raciyar president né? Cinar president né? Malaysiar president né? Indonesiar president Joko Widodo né? Hon? Ze? Tuáñgor banane wala koun hai? Ze? والله يقبض ويبسط. Allah formadde, gorib añí banai de, tuáñgor añí banai de. Thík na bethík? Ze? کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیری گلی میں، دنیا تیری گلی میں۔ وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Allah formadde, bonda, en hono jinis nai, zinor thal añí Allar ere nai. Misá na asé? Mató na bazi ókkol. En hono jinis nai, zinor thal Allar ere nai. Allar ere bekkín asé. Allah formadde, añí beci wasi tuáñgor. Toi añáre no dedde Allaye? Allah formadde, alimun. Añí Allah zanoiya, zanoiya mani tui bondaye sodka goijjódde, tui bondaye ebadot goijjódde, tui bondaye Kuran foijjódde, iín hálla foijjós añí zani. Buijjó né no buzó? Tor foral zodi beci thík ó, añí 700 ottú aró barái di, barái di fari. Tor bútore zodi ekhelas beci mozbut ó, 700 ottú aró barái diyum. Buijjó né no buzó? Tui bondaye maincóre daháibolla foijjódde óile no fabi. Hon hoddúr suwab fabi no fabi, Allah hoddé añí zani de. Hone zane de ze? Allaye zane de. E fuain, ó haku, bazi ókkol ín gom no lage. Ekkán dhoóñr dhoóñr gori ere boi zon, addú gelan diya boro bazi. Ki hoitó sailam de, onora loile añáttu lori zaibo de intiya. En hoitó somodde. Allah saile, Allar bondaye ebadot gore de ínore 1 óite 10, 10 óite 700, 700 ottú aró bec, Allah saile barái di fare né? Mató na ze? Ebbe homot hoddúr dibo? 10 cán. Ebbe homot kuán ze? Hono musolmanor maiyafua morotfua añár ummotor uore Rosule formadde, Kurane Pakor uggwá horof foribo manúic ibáre añí ebbe homot kuán suwab diyum? Ebbe homot kuán? 10 cán suwab diyum. Ei hísabe ke soya? Alif Lam Mim. Ibá Kuran Córifot asé né? Nái bá Allah? Asé né? Tóile alif lam mim hoilé hoán sóab faiyum? Hoán? Hoán? 10án. Rosule formadde alif lam mim hoilé 10án noó. Alif lam mim or maze bóle tinnúa hórof asé, subhanallah. Alif lam mim or maze hoá hórof? Alif uggúa hórof, lam uggúa hórof, mim uggúa hórof, hoá hórof? Tinnúa hórof maze tin doce 30án, homot né becot? De? Homot, becot gile ká? Alif or maze 700 óile, lamot 700 óile, mimot 700 óile, hocót óibo? Tin áta 2100 sóab faiba. Tóile Kuran foille sóab né guná? Ze? Rosule formadde bála manúic kunnúa hoi faro né? Añára decót bála ar ho. Añára decót bála hoó de hare, zibá zare zeddúr boóñt di faribá bicí bála. Na ze, zibá zare zeddúr ki di fare, híte bicí bála. Ó bazi, bicí gora samor manúic. Honnúa, zibá danar godfather ói giyé bóille bicí bála manúic. Na ze, zeto bicí duniyar torki gorí fare, eto bicí bála. Ar hodún bála hoó, honnúa? Zibá tin cilla háriyoré foóri ebbe matáttu nokúle, jubba gaadi diba medicine sura. Zebor maze misuwak uggúa loi diba, zebor silani kuwa zargói bore. Tosbí sora uggúa loi de, dúlam bái adá tinga dul, subhanallah, tana ta de. Tin cilla hári jubba gaadi foóri nokúle diba bála né? Modorosar maze Buhári Muslim fora diba bála né? Iskulor maze ticar giri goríyore ABCD fora diba bála né? Há? Sakung, alakung, sei sain, ate sain, nari sain, mobail sain. Ami miyo, hán si, hán ruwa sain. Tatora hári duan beci, mobailor duan beci, gorir duan beci, horor duan beci, cutkir duan beci, badomalor duan beci diba bála né? Medam loi de sar loi, e goromor mousum maze dui áte sati ekkán dóri, ar dui áte medamor gan, saror handot, saror gan, medamor handot di. Fara fara zaiyóre bolokke bolokke zai. Sabunor dukin faiyó né, leftin laibo né. E hoi hoi fara fara duñrer goi de medam edde sar bála né? Hon bála? Rosule formadde, Rosule formadde, honnúa bála hoi faro ni? خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Rosule formadde, ókkolottún bare bála manúic honnúa hoi faro ni? Buhári Muslim fora diba bála no, cilla hári diba bála no, abar un bála no hoidde no, no saiyó abar. Ere, e zamanat hotá hoite beci huciyar ówa fore. Ebe toblig ola bála no, horibar waz kabun abar zaiyum boi. E, ói no zaiyó goi. No buzó? Bekkúnottú bare bála manúic honnúa hoi faro ni? Rosule formadde, سب سے بہتر آدمی ہے نیک وہ، سیکھ کر قرآن کو سکھلائے جو۔ Ze bóle Kuran fori, ze Kuranor talim di, Kuranor cíkka de, Rosule formadde íba bekkúnottú bare uttom manúic. Alhamdulillah. Ókkolottún bare uttom manúic, usol tobkar manúic hon? Kuran fori, Kuranore cíkka de diba ki manúic? Mato na ze. Ziba añárar nozdik ebbe dam nai eri. Zibar dam añárar nozdik ebbe nai eri. Asé né? Mato na ze. Ebzanat fonna foredde fua. Waz ekká lamba óibo, onáttu fúna foribo. Fariba né incállah? No fariba? Bái o dustó ar buzurgó, thík asé, bái. Cónibare beinna ebzanat fonna foredde fua. Mosjidot nomaz foitto aiccé. Íte mosjidot nomaz fori baade sura Yasin foitte foitte Baf neeli giyói mosídottú. Ze toratori sura Yasin foriyóre górot zai sádde baf hoddúr giyói bazarot zargói de. Duñri duñri foñtó zai dóijje bafore. Abbú, aijja cónibar añí mosídot zaiyum boi. Yián mane ki hoiyé de hoó de? Abar kissú tiañ foicá táile diya foribó, diyé sá na hoiyé de. Ettór maze bafe hoó de, "Hé! Aijja cónibar din añí hoi fari. Tor mare añí hoi aiccí, ere za, górot za." Fua górot aiccé. Górot aiyóre mare hoó de, "Ó ma, baba tore ki hoiyé bóle, aijja cónibar añáttu sóore zagói forer." E hoi motto maye hoó de, "Ó fut, tor bafe hoiyé ki? Tui bóle ze zahánor maze fonná foró, zahánor abassábor bóle beton diya no fore. Tui bóle ze zahánot táko, zahán yián bóle maána. Tore zagiror maze tin ottó bát di de, iín ó maána. Kuran foribálla di de íba yó maána, riyal ekkán di de yián ó maána, tottú bóle tiañ no laibo. Toóu rasta buça neelile, maincór fuainde kissú hát di dile, tottú mone hoile bóle háibolla. Ek dine 5 tiañ gorí 6 dinolla, tore 530 tiañ dito óiya." Ó tiañ? Mato na ze? Wallahil azim, añí hoidde misá no asé ze. Ek zahánot foredde fuare 30 tiañttú beci de né? Há? Ayo dustó, 30 tiañ fuare diye, fua zai zargói 30 tiañ loi. Ek zahánot fonná foredde fuar thengor maze sendal asé de iín 45 tiañ. Fen uggúa findi diba, gelde ruzar loi diliba. Kuruda iba ite efzal dabe to tuáñr jabainde tani lestiri belaiye. Iba loi fua efzal zargói. Itar fira fitta boro bái class 5 ot maye foredde. E class 5 ot foredde fua ibar só basa. Memada, Tanca, Angle, Potwi, Tammai. Na buzó? Só basalla. Mastor uggúa private foraibálla dóijje de fuare. Ek basalla 500 tiañ dóre mace. Só basa maye ho házar? Há? 3000. Itare fon iskulot private ot zaibo, bek uggúa loi diye diba. Yar fore fen uggúa silai diye diba. Loi diye de sendal saile Maldini. Maldini sendal loi, bek loi, cul loi, het loi, kut loi, gat di. Private ot zade deile, Amerikar president Joe Biden or nati plane ot tulai meban. Ki fresh. Yar fore yó itare futtu din beinna 200 tiañ dóre sáat háibolla tiañ der. Misá no asé ze? Mato. Kuran foradde moktobor moulovi sáb, Kuran foradde moktobor imam sáb, Kuran foradde efzanor abu sábor beton mac tiañ mili 4000, 3000, kintu no 800-900 tiañ baijjá táa zagói. Tiañ zun di un ek data bicé 50 tiañ. 50 tiañ dóre tiañ tuli bade goni saádde re faiyé de 250. 250 ottú fara tiañ giyói 350. 50 tiañ hodin di din aram, raza taza dán o zare re. Añí hoi di misá no asé? Há? E musolman. Etolla mone raikkó, hotá fisá aibó. Ze Kuran forile ek horof maze hoán sowab hoiyé hábbo hamot. Há? E Kuran ibá dami né bedami? Kuran foriyóre Kuran cíka diba, bala manúic né hóraf manúic? Há? E Kuran ibá funiyóre, ona funo. E Kuran ibá funiyóre, ayo dustar buzurgo, onora zano, añí wakiya hoiyóm de no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahaba ólor bútore Umar rodiyallahu taala anhu hoile onora beggúne sino, no sino? Hozrot Umor hoódde, ibá musolman óibar agottú tolowar loiyóre Rosulore háitto neellíl né náki no neele? Onora bekkúne zano, neellíl né? Neellíl né tolowar ziyán loi, yián daraiyá né náki buta? Há? Daraiyá tolowar loi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore háitto neellí de Umor. Tolowar hañdot loiyóre jilmil jilmil gorédde tolowar loi Rosulore háitto neellé. Háitto neeli rasta bái zadde cómot maze onorare baiththá gorí hoómodde nizor boinor de boinor zamair górot zai. Kurane Pakor 16 farar maze asé de sura Toha buli hoódde wa. E sura Toha fúniyóre Hozrot Umoror sinar maze zettót Kuranor lait fori giyé goi, Kuranor nur fori giyé goi. Yián du boinor de boinor zamaire hoódde, boinor de boinor zamai. Ín de beci dicár hotá. Eilla hotá hoódde manúic ibáre kena háitto neelilam, añí de boro biyadob. Añí Umorore e nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze ene no niyo. Hozrot Moulana Ibrahim Boliyabi rahmatullahi alaihi, Sheikhul Hadis Darul Ulum Diyubon, Diyubon madrasar sera muhaddis sáb, Sheikhul Hadis sáb, ibáye formadde, Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu ye boinor de boinor zamaire hoódde bóle, more nobir dorbarot ene no niyo, asami banaiyóre kutta kuri sesa fan sesa sesa more nobir dorbarot nizo. Buijjó né, no buzó? Nobir dorbarot Umor zaiyóre, nobir ádor maze, "Ashhadu an la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kalima cahadot fori Umor musolman ónor haron ki fúinne de? Mato na ze. Hozrot Umor Islam dormo kobul gorónor uddicco ki, ki fúinne de foila? Mato na ze. Kuran Corif fúniyóre Hozrot Umor musolman ónor baade Hozrot Umor duniyair maze izzot ola né náki beizzot ola boinne? Mato na ze. Mato? Duniyait táite jonnotor kenza, jonnotor saltiket faiyé né? Mato na ze. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eddin endilla uggwá allum pek rumor maze Rosul bói asé. Rosulor dhákottu Rosulor hádem baade ar kiyó nái. Duar bañdá. Ettunor maze uggwá Allar bonda aiyóre engori duar larer. Góliballa saá deri, duar de bañdá. Rosule hádemore hoódde, "Ó hádem, zai sa, duarot kunnó?" Hádeme zaiyóre hát diya hoódde, "Ya Rosulallah, duar baijjá diba onor sába Abu Bakkar." Onor sába honnúa ze? Rosule hoódde, "Ó hádem, zo, añár Abu Bakkarolla duar kúli do. Añár Abu Bakkar gólibar somot hoiba de, 'Bashshirhu bil jannah.' Añár Abu Bakkar gólibar somot hoiba de, ó hádem, añí nobiye hoiyí buli hoiba. Añár Abu Bakkar jonnotot zaibo de yíanor kúckobori fúnai diyo." Alhamdulillah. Hádeme zaiyóre duar kúli de Abu Bakkar Siddiqore gólibar somot. Hádeme hoódde, "Ó Abu Bakkar, onore Rosule ekkán hóbor hoitó hoiyé, one bóle jonnotot zaiba, alhamdulillah." Aiyóre Abu Bakkar Siddiq Rosulor dhákottu boiccé. Ar hotón baade ar uggwá maincé duar baijjar. Duar baijjar. Hádeme zai saá de íba Umar rodiyallahu taala anhu. Íba honnúa ze? Rosulore aái hoiyóre Rosule hoódde, "Ó hádem, zo. Añár Umoror yó duar kúli do. Añár Umoror yó hoiba de, bacciru bil jannah. Añár Umor jonnotot zaibo, alhamdulillah." Añár Umor hoçé zaibo? Aiyóre Hozorot Umor Rosulor dháke aái boicce. Yar fore ar uggwá sahabaye, ar uggwá Allar bondaye duar baijjar. Hádeme haddí zai saádde, zaiyóre haddí saádde íba Usman Goni rodiyallahu taala. Hádeme Rosulore hoiyé, "Ya Rosulallah, abar dorwaza baijjar de íba Usman Goni." Allahu Akbar. Dui nombor Rosule hádemore hoódde, "Hádem, añár Usmanolla duar kúli do, duar kúli do. Añár Usman golibar somot hoiba de, bacciru bil jannah wa balwa yusibu." Rawahul Bukhari. Ó sahaba, ó hádem, añár Usman golibar somot añár Usman jonnotot zaiba de yián hoiba, hoiba. Añár Usmanore alok babe ekkán hotá hoiba de, duniyair maze añár Usmane beci duk faibo, beci duk faibo. Usmane beci duk faibo buli hoiba. Ekká hádis lamba asé, bazi onnoráre hoile deri ói zaibo. Eén hoitó somot de, ze Umor Rosulore gaitto neillil, e Umor Kuran fori musolman ónor baade duniyait táite jonnotot zaibo de yiánor Rosulor zubanottú certificate faiyé né? Mato na ze? Faiyé né? Hozorot Umore jonnotor certificate faiyé de. Añárattú suk duwá, Umorttú sairgúa de faiyé de né? Mato na ze? Añárattú suk howá, Umorottú ga? No matiba? Howá? Añárattú áte thénge oñl howá? 100? 200? Na buzó? Umorottú áte thénge oñl 40 né? Howá? Bekkín eddoilla ónor baade yó Hozorot Umore duniyait táite jonnotor kenda faiyé de mattoro ki fúinne de? Mato na ze? Ki fúinne de? Kuran fúinne de, Kuranore sinat loiyé de, thík né bethík? Mato? Yar fore bái o dost ar buzurgo, duniyai Umorore dhora né no dhora? Mato na ze? Ekka ekka dhora né beci dhora? Ze? Ekka ekka dhora né beci dhora? Bái o dost ar buzurgo, tamam duniyar insan, jinnat, goru, sóol, háiwanat, nobatat, jomadat zedún asé, bekkúne Umorore dhora, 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 dhora. Ze cóitan asé, ar insanore dúka di hoçé niza de? Jahannamot niza de ze cóitan asé, cóitan foijjonto Umorore bóle beci dhora, beci dhora. Hare dhora de ze? No buzó bolla. Buhári Córifor rewayetor maze asé de. Hozorot Umor indi fummikká zar. Cóitan indi fosimikká aiyér. Umor fummikká zadde dekí, bout durottu cóitan sentar tentar felai dai, rasta tasta bad di, deng bai, gor bai, fut bai, longi átot loi dure de. Hare deile? No mato kene? Hare dekí? Ite indi fakkai gor bai ore bout durottu guri ore itar ofisot goler de. Ite somodda ne pablik? No mato kene? Cóitan hoddé íba cóitanor tippo okkol bekkúnor somodda ji. Di bekkúnor raza dhoóñr go. Ite ofisot goler de sentar asé? Longi átot ne finde át? Gam ola ne naki toila ola? Mato na. Te itar ofisor maze asé de, itar fulic amla okkole hoó de itare, one uggwá añárar raza ói baade, one uggwá añárar neta keta ói baade, eilla longi átot loi fuñçe cuñçe ofisot aiyór de, iín cónor roti ka care kua. Iín to añárálla beci beizzoti. E bóle cóitan hoó de bóle, beizzoti marór de, forane lot faiyé de cúkuriya adai goró goi. Kiyólla hoi faro na? Añí ze rasta bái zar, e rasta bái umor foijjé de muúntu ekku suare mari felaitó de. Hone dhoraiyé de? Mató na ze? Hózorot Umorottú dhenda hottú uggúa no foijja fiskol, banda hottú baró foijja fiskol. No buzó falla ze? Hózorot Umoror hañdor maze AK-47, Kalashnikov, machine gun, terang gun, G3, G4, carbine, iín asé de Umorore dhoraiyé de na? Mató na ze? Kiyóre dhoraiyé de? هر که ترسد از حق و تقوی گزید، ترسد از وی جن و انس هر که دید. Subhanallah. Umorore ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé? Mató na ze? Hone dhoraiyé de? Mató na ze? Umorore dhoraite dhoraite cóitane yó dhoraiyé. Añáráre no dhoraite no dhoraite añár bouwáye uddúa no dhora. Hone uddúa no dhora de? Añár bouwe zodi añáre dhoraito buli, añár bouwe añár loi tuñí tai matito né tui tai matito? Mató na ze? Dhoraito buli ki matito? Iye buli no matiba niki? Añár bouwe añáre corman goitto buli ki mata foitto? Tuñí tai mata foitto naki tui tai mata foitto? No mate wa? Iya tuñí tai mate naki tui tai mate? Iya, asto asé. Faikottú muhata dui górot tái. Azoni miyózum, uggúa kuttá iya neille né re. Bála bála nai bála. Nai niki? Engori boton sibile mottor aina ekkán ikko táke re, beggín zaile ail olodda lal, amme rong, awa rong, ani rong, apru rong. Beggín pura iya re. Indi uno rong di, mugo ma makeup di. Nailon za, pos za, men za, lenda za, findi. No buzot? Tin kuinna skirt matát di. Golden color sair kuinna gori atot di. Sair olo sairgua anti golai di. Bag puwa tole loi. Baibu, Oppo, Realme, Samsung Galaxy, iPhone atot loi. Earphone hanot di. Sóori zaibar agottú beçare dhakot di kiyá? Iín añí hoddé misá no asá? Hoddé kiyá? Telinna de cirgin ba, tuwa de cirgin salon. Horiyar gin sobzi, fuain fonnattu aile bad di, sañai zari goi. Hore zari goi de? Namato. Hore zari goi de. Ite hoódde, futtu din de 9ta baze zaita de bála, aijja 8ta baze zorgói. Ó bazi, hoto no zai, hono óibo, Allah bila pet fure de, ki fure de bóle? Hé, ere ite hoódde. Hétolla niki añí neeli no tori. Ador da hoódde, kolor uore kol marodde. Allah billah, aijja loi tui kol maris, aij tor nombor blacklist ot golai diyum de. Hare hoódde? Zamaire hoódde, tui tai, ite maitte dibar loi tui tai. Dhoraiyé né añár bou añáre? Mato na de. Dhoraiyé? No dhorar. Añár bou añáre no dhorar. Kintu Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure hone edde dhoraiyé? Kiyólla hoi faro na? امت مرحوم کا جب تک ٹکرا پر عمل، شوکت ان کی ساری دنیا میں رہی ضرب المثل۔ چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ Allar buzurg ókkole formadde, ó duniyar insan ókkol, zetodin foijjonto Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummote Kuranore sinat loil, Kuranore bukot loil, Kuranore matát loil, Kuranore muúntu dil, etodin foijjonto sára duniyar kuna kuna musolman hoile duniyar manúic ókkolor nozdik musolman ódun sega fung boni accíl. Zorbul masal ka mana, ba malu piyo me suyin sega fung. Sega fung buli buzó né no buzó? No buzó. Musolman hoile duniyaiye ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? Mató na ze. Kintu ahéri zamanar musolman, چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا۔ Ahéri zamanar musolmane zettót maze Kuranore fissá felai di felaiye. Kuranore mum no der, Kuranore sinar no lor, Kuranore ador no gorer, Kuranore matát no lor, Kuranore ki di félaiye? Matá no de, Kuranore fiddi félaiye. Ki di félaiye bái? Thík né bethík? Yá añára Kuranore fiddi félaiyi, Messi hoi mori zargói, Ronaldo hoi mori zargói, Salah hoi mori zargói. Misá né asá? Matá no de. Messi hoi mori zargói de musolman, Salah hoi mori zargói de musolman, Ronaldo hoi mori zargói de musolman, simply Premier League hoi mori zargói de musolman, Liverpool de sabba hoi mori zargói de musolman, mera miya, ulda miya hoi mori zargói de musolman, one bedor mari, tiya mari mari hótom ói zargói de musolman, sokka kela kela eri dine rait furai félor de musolman, Kuranore mum diyo né fiddiyo? Mató no de? No mató ká? Kuran foredde fua ibare sáptaye diyo de 30 tiya. Há, duniyar foredde itare diyo de mace 3000 tiya, gonji tonji, juta muta e milai saile bekkine foribo de 6000. Itare dila 6000, no Allah de. Abe suare moktobot fonná foredde fuare diyo de mace 50 tiya, abe suare diyo de mace 100 tiya. Kuranore mum diyo né fiddiyo? Mató no de. Kuran añár gottú neeli giyé né asé? Mató. Añí hoi onorare. Ó bazi huzure enken hoi fare, en hoiba. Añí onorar dhoilla fua. Añí hon asmanottú aiccí de no. Onora ze decor, añí e decor. Onora ze farar, añí e farar. No niki de? Ke soya? Eçé sida añára kini gorí, onora mind no goríba ze, aib no dóriba ze. Hotá makka wal diya foredde, matiya foredde, onora to ar mugomugi ar ma, onora to no bolla ne ze. Ki Allah hobor no bazi. Ekta kissá hoóde dou wal no dile buza, gúmzai fela de no manúic. Buijjó né no buzó? Tolla onora beci fiyasa boniyóre, alhamdulillah, añárar dhoilla bái bondú ókkol bout duanor sire sire sokka keladde, gofedde manúic beci nai ze. Allah añárare intu alok gorí, Allah toufik diyé de, Allar gór mosjid guli añára dui sairó fúni farir de. Abar iyanore añárattu kodor goríyore diyanor sáte fúna no foribó. Allah añára diyanor sáte fúni. Kintu aziyar mojlisot 2 gonta, 2.5 gonta waz fúniyore ekkán hotá zodi amol gorí faijjí de óile, Allah iyanottú faile añár zibonor guná maf gorí Allah añáre jonnotot dibo, alhamdulillah. Tar ki lager ó bái? Ar ki laibo? E hotá Allah. Bái o dost ar buzurgo, ki hoitó sailam de onorare? Ke soda? Añára eçé aiccí de ho bosóror? Ho bosóror? Ho bosór? Yián no hoi no faro? Allah bili nuddo fara bele de Messi ye gol howa di bekkún hoi fare. Bái o, eçé aiccí de añára kissú hom 7 bosór óiye. Kissú hom ho bosór óiye? Yián añára bái. Jun, Julai, August, ar 3 mac óile 7 bosór óibo. Ar 3 mac óile ho bosór óibo? 7 bosóror bútore añí hoidde one saiyó saijja, decót táite Kuran Córif dui sair fañs kótom diyé de moktobot uzurottú éilla uggúa juan fua. Decót táite Kuran hótom gorí baade uzurottú bihísti zaibar rani zat foijjé de héilla uggúa maiyafua. Decót táite Kuran fori baade Urdu foila, tali salam, Urdu dusri, tesri, cóti foijjé de héilla uggúa dicár fua. Decót táite Kuran Córif fori baade tin cilla háitte de héilla fua. Decót táite Kuran Córif fori baade BSc, MSc, BA, MA, LLB, MBBS digiri loi héilla mastor fua. Eçé aái baade 7 bosóror bútore zodi Kuran Córif foribo, Kuran Córif no dóre de, éilla hoiccá fuain beci asé né hom asé? Mato na ze.